Sa e-bike ni Kuya Bitoy. Diyan mo shoot. Sige. Shoot. Shoot the ball. Oh, yan. Oh, ang galing ni Kintoy. Oh. Ang lapit na. Hindi pa makashoot si Kintoy. Up. Okay kayo. Yan. Very good. Intoy. Intoy o Kintoy. Ano ba talaga? Jem. Ano to? Kintoy o Intoy? Intoy. Oh, ayan. Oh, sige. Laro lang. Oh, shoot. Oh, pwede rin dyan sa taas, oh. Yan, oh, sa may lagayan ni Titawing. Yan, pwede nyo. Yan, dyan mo i-shoot. Malis ma. Ma, limot ko dyan. Di abot ni Kentoy. Ato kaya na Abot mo, Kentoy? Oo. Sige, shoot. Yan. Oh, ang galing ni Kentoy, Very good ka, Kentoy. Malis ma. Oo. Oy, mag-basketball kayo para exercise ba? Basketball kayong tatlo. Par ko dyan. Oh. Sige na. Oh, ayan, oh. Sige, shoot mo, Abraham. Oh, wala. Hayaan mo na mabasa. Tubig, malinis man na tubig yata yan. Sige. Sige, shoot. Di abot ni, Intoy. Ay, ang galing ni Intoy, Muntika na, Toy. Muntika na ma-shoot, Toy. Ay, shoot. Shoot. Sige, Toy. Uy. Sige. Muntika na, Toy. Gilang, kay maligo lang kayo mamaya. Pagkatapos mag-basketball. Sige na. Okay lang yan. Okay lang, Abraham. At least dito lang kayo. Natawa nga ako sa inyo. Sige na. Agawan. Sige. Ay, shoot. Sige, bilis. Bilis, shoot dyan. Shoot mo dyan. Shoot mo. Sige, dali. Ups. Sige. Ikaw na naman, Kentoy. Sige, Toy. Shoot, Toy. Shoot. Ups. Sige, dribble. Hoy, dribble pa. Walang dribble eh. Hindi lang, maligo ka man mamaya. Ups. Galing ni Kentoy pero hindi pa rin nakashoot. Oy. Abot. Dito lang, shoot nyo lang dyan, Abot. Sige, ikaw, Kentoy. Up, malapit. Sige, up. Wag doon, Jem, ito, Ang ring, ayan, Yan ang ring nyo. Kay, lagay ng bulaklak ni Titawing. Sige na. Sige, shoot, Abraham. Shoot. Natuwa lang ako sa mga bata ba. Sige. Ang saya. Ang saya, mga bulilit.